Muab zoo rau nej sawv daws yom. Muab, kuv rov qab los hais thawj zaug huab saum cua saum no, kuv hais los mus rau nraum nyob ncuab mus rau Hmoob xov xwm 52 yom. Kuv qhia ncaj rau nej os. Siab los mus rau ib tug Hmoob Meskas los ntsib uas kuv nyob rau sab Av Liab, ib tug neeg dag dag ntawd yom. Dag hais tias nws muab rau, nws los rau Xeev Khuam, nws los ntsib kuv, nws muab rau ib qho nyiaj, muab rau peb plaub puas rau Npua Kij, qhia ncaj os. Npua Kij los Npua Kij qhia ntawd rau ib tug Tub Lis yom. Hais tias tus Hmoob Kas tau muab rau Tub Lis os, qhia ncaj. Kuv hais ua ntej ntawm nraum nab ntsuab, nraum nab ntsuab, koj tsis yog ib tug Hmoob Nyab Laj los? Tsis yog Hmoob Nyab Laj los yog es cov Hmoob Nyab Laj koj cas yuav phem ua luaj li, cas yuav hais lus saib tau Kij thiab Tub Lis lawv cov ntawd. Cov fab, tam koj tus ntsib os. Koj tseem muab lo lus coj los cem Tub Lis lawv, Kij Cab lawv, los mus rau Lauj Thoj lawv cov ntawd thiab los? Cov fab, tam koj tsis tau ntsib lawm. Kuv hnov xov xwm Tub Lis hais lo lus ntawd rau koj, koj tseem muab xov tooj coj los kaw Tub Lis lub suab ntawd thiab los? Tsis li ub no twm hais cem Tub Lis ua tsi. Kuv hais raws li cov huab saum cua, saum huab saum cua, saib tsis taus os, hais tau, koj muab coj los hais cem ua tsi rau cov ntawd pab pawg los yog cov phab nab, zoo koj ntsib na. Kuv qhia ncaj os, kuv los mus rau ntawm uas xov xwm Hmoob 52, Hmoob 52, koj xav tias yeej yim, koj tseem muab Tub Lis cem ua tsi. Koj tus neeg ko, Tub Lis koj pw ib lub caij lub chaw los? Koj tus ko, koj muaj ib pob nyiaj ib pob tshooj rau Tub Lis noj li cas? Koj yuav tau kho khoom rau lawv noj cas? Koj muab coj hais ua tsi no? Koj tus ko, liam ib lub, hais saib tau Tub Lis lawv li. Tub Lis lawv cov ntawd, lawv ua lawv li cas na? Koj tus ko, ho muab coj los hais saib tau neeg na. Kuv qhia ncaj qha os, koj tseem muab coj los hais li ub no ntxiv ces koj tau ntsib, cov fab. Kuv los mus rau ntawm uas hais txog Hmoob Kas los rau sab Av Liab muaj ib tug ne, nws tias nws pais rau uas Xeev Khuam, tsis pom Tub Lis nyob rau Xeev Khuam yom. Pom Kij lawv tuaj pais si rau Xeev Khuam, noj peb caug Xeev Khuam yom. Kuv qhia ncaj qha, cas koj yuav, koj tus Hmoob Kas ib tug dab tsi ib co yuav los, kuv hais saib taus, hais rau ib tug Hmoob Kas uas los pem Xeev Khuam noj peb caug tas los Xeev Khuam los rau hauv Av Liab Lav Kaum, tseem hais dag ntawd rau kuv tias, dag rau Tub Lis yom, hais rau tias kuv los rau uas sab Xeev Khuam no noj peb caug pem, pom Npua Kij, tsis pom koj. Zoo siab ntau twb rau hauv Av Liab no twb pom koj hauv no, twb ntsib Kij. Kuv twb muab tau peb plaub puas rau uas Kij kom Kij nqa los rau koj. Kuv hais ntawd, Tub Lis tseem hais tias, puas yog ntawd koj muab tiag, puas muaj tseeb ntawd, muaj tseeb ces kuv noj peb caug tas kuv mus teb kuv nug teb puas muaj ntawd. Kij tseem hais ntawd kom tus Tub Lis nug teb, tus Hmoob Kas xeem Hmoob tsis txhob hu cas, tus Tub Lis tsis nco qab lawm, nco qab nug thiab. Kuv hais rau ntawm uas tus Hmoob Kas los, cas koj cas yuav mus siab phem luaj li, cas yuav coj dag rau Tub Lis luaj li. Qhov phem koj me, cas yuav coj dab lawm li, qhov dub lawm li. Pom tib neeg ua dab las, tib neeg dab las nrov no es koj tsis muab qhov tus tub li ua nqi tsheb los tsev li. Yus yau tsis yus dab yus ntxiv, dab ntau ces koj yuav rov qab hnov tsov xwm ntxiv na. Yog tsov xwm kuv hais los txaus nyo. Kuv los thov txim ntawm ua kij zom, tab sis mas kuv hais ncaj qha thov txim ntau. Kuv yeej hais rau koj yom. Tus tub li os, ua txoj kev twg tsis zoo los rov qab mus hais tub li thov txim, mus rov qab ua tub li ua ke, ua phooj ywg zoo, rov qab mus thaij dua yom. Thov zam lub txim rau koj lawm, tab sis tus tub li os ua tsis zog los ho xav cas ho ua siab hlob thiab. Tau kom zoo, tub li tsev me zog los ho xav cas. Qhia lo lus no me rau nej sawv daws los no xwb, mus rau rov qab sib ntsib dua.